Шъуимэфэ шӏу, шъузеплъырэ 123 Кера Тудей, Рихьание Кфар-Камэ ТВ чанел ары, сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу. Непэрэмкӏэ къэдгъэлъэгъотэр Бебэрс Натхъо, футболэ ешӏэу Кфар-Камэ къуаджэм къыщикӏыгъэр ЦСКА Москва клабым щыджэгу, Израилэ инационал тими щыджэгу. Джы зигъэпсэфынэу къэкӏуагъэу къуаджэм тэс. Ащ къикӏыгъэти иныбджэгъухэу футболэ джэгухэрэм могэ Израилым цӏэрыӏоу исхэр къыригъэблэгъагъэх идэжьы. Тэкӏу ежьырми рэчагъэх, етӏуанэкӏэ сабый цӏыкӏухэр дэсхэмэ къуаджэми, ӏэнэгъунэм исхэми япэгъокӏыгъэх, яцӏэхэр яфыкӏадзагъ тхьапэхэмэ, мыра шъуаплъ. Включайте свои приемники, настройте рации. Нас слушает весь регион, целая нация. Спускайте октаву, мощность на максимум. Мы начинаем FM вакцинацию. Мы знаем вас немало, мы знаем вас достало. Слушать другие FM, наше время настало. Флот черноты, динамики, пусть. Те, кто на волне, слушай АТГ плюс. Игмары къытахьагъэх мыщ Бебэрси ныбджэгъухэр дэджэгухэрэр футболэ къэтӏонхэу зыхъурэм япэрэу къэтӏотэр Муаннес Дабор Острием щэджэгу Арби Зальцбургы. Етӏуанэрэр джэгурэу игъусэ ар Марван Кебхэ Словением щэджэгу Марибор футбол клаб. Аужырэр Эран Зехави Чайнэм щэджэгу Гуанчжоу РФ. Бизнесмены, интеллигенция, все вместе. Слушай АТГ плюс. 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 Мыщ непэрэмкӏэ зигъэсэфхэу къэкӏуагъэр тренинг зэригъэшӏыгъэр Эран Шедо. Мыр Израилыгы клабми адэлажьэ, етӏуанэги Израилы национал тим футболыми игъэсэхущтых. В гостях и на даче, слушай АДГ плюс. Ты не можешь иначе, слушай АДГ плюс. Почему, почему не знаю, слушай АДГ плюс. Я тебя вновь включаю, слушай АДГ плюс. Если вдруг заскучаю, слушай АДГ плюс. Все, все зажигают, это АДГ плюс. Слушай АДГ плюс. Слушай АДГ плюс. Слушай АДГ плюс. Слушай АДГ плюс. Мыщ къэкӏуахэм етӏуанэ Эран Зехави икӏэлэхъу цӏыкӏу дырищагъ, ари тэкӏу яхэтыгъ топ-топым ешъутырагъ. Эран Шедо ащи икӏэлэ къыдырищагъ. Почему не знаю, слушай АДГ плюс. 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 הצידה, שקיד, הצידה, שקיד, הצידה, מצוין, בראבו. שקיד, הצידה, שקיד, צד שני מול אותו דבר. תדירות 1, 1, 2, 3, 2, יש, יד. Мыщ Бейбарс дэхэр къызэрэкӏотхэ зэкӏэми Фейсбукымкӏэ макъэ ярагъэӏуагъ. Къызэӏукӏэнхэу зараӏом кӏэлэ тӏэкӏуи къахэкӏыгъ, мо тӏэкӏум къакӏохи тӏэкӏу яплъыгъэх тафэдэу загъэсэ тафэдэу топым ешъутырых. Мыхэр илъэсым енэу футболэ джэгух, ар зыухырэм тхьамафи тхьамэфищэ горэм загъэпсэфынхэ къыхэкӏых, илъэсыкӏэхэр къихьэхэмэ. Ажъгъум къызыкӏохэрэми загъэпсэфынэу щысхэрэп, тӏэкӏу учэн фай, упылъын фай, ащ ущыс къодые дэдэу хъутэп. Арти мы фэдэу зэныбджэгъухэр къызэрэугъоихи, тӏэкӏу зэдэджэгух, зэдачэх, зэдеӏэх. Непэрэм фэшӏкӏэ Кфар-Камэ къуаджэм кӏэлэеджапӏэу дэтхэр, сабыймэ яехэри, гурытмэ яехэри, адыгэ кӏэлэегъэджапӏэри, кӏэлэегъэджапӏэри ахэр тӏэкӏу нахь пасэу еджэныр къаухи, ныбжьыкӏэ хасэм зытхырмэрэ къеблэгъагъэх. Мо къызэрэкӏохэри япэплъагъэх, яцӏэхэм яфырадзынхэу, тхьашъуегъэпсэу яраӏоным. Етӏанэрэги ухэ телевидением къырадзэхэу ялъэгъу, ахэри къеблэгъагъэхэу ядэжь ӏухьани къырабгъэдзынэри ятамыгъэхэри ахэр сэ сабый цӏыкӏухэр. Мары къетыгъэблагъэ Бейбарс Натхъо, уфэшӏу Бейбарс? Фэшӏу. Мыщ гъэшӏэгъон горэ тэбгъэлъэгъо, тафэдэу мыр къыбгупшысагъ. Тикӏалэмэ къикӏышъутэу зэшъэшӏэм къэкӏошъунхэу футболхэр. Мехмет yani ялъэгъун фай тикойлхэми, яшӏэн фай. Загъорэ мэдрэсэми нахь хэшъу фэдэхэу улъэгъумэ ай. Мехмет чыжьэу нэсыгъэхэр къинурэ лажьэхэу, иммунхэр зэрашӏырэ, зэрэ атмэдэ зэрашӏырэ. Ялъэгъуну хэшъув меот, гевэжъге сэнэпэ къызефэм занкӏэу зэпыдгъафи зэпсэуэр Мехмет Муацари чик-чак зэпсэугъ зэпыгъафи дэгъу зэрикӏыгъэ мыщту. Мыщ моги къэпӏогих тэ текупым зэпсэу машӏэ зэӏо. Удэги къейки футболге гухъумэ Адыгеим пакӏэги Краснодару хъун шъуадыгего ауги тафэдэу къэппэгъокӏых. Тэди укӏоми загъорэм Москвами, загъорэм сишӏошъомхъорэми къакӏох цӏыфхэр умышӏэу тэдэ къэкӏых. Адыгэхэр тэди къытӏокӏэх, черкесхэр тэди къытӏокӏэ, загъорэм Исраилэ къикӏхэрэри къытӏокӏэ, ушӏэтэп еным уатафы. Арти ащтэу уигу фабэу къашӏа фэдэхэм уазылъэгъукӏэ тыгъэтхъэшъутхэмэ еным тэгъэтхъэжьыных. Мыщ уиныбджэгъу футболэ къыбдэджэгухэри, яужым къуаджэу къыздикӏыри къалъэгъоу, сыд ягу къырыӏуагъэ, тафэдэу къеплъыгъэх? Тикой ауэлу шӏу яшӏодэхагъ. Тэри тыкъыдэсышъутам фэдэм яӏэ къаӏуагъ. Фэдэ яӏэп, ошӏэба къэсабым дэсхэр Къащэкӏэ фэдэр тӏэкӏу мо загъорэм уакъыхэкӏынэ зэпсэум уищыкӏагъ. Арти залъэгъум тӏэкӏу къенэсӏыгъэх. Ажгъумэ тапэги дим фэдэ хэхэбгъохъони тлъэгъунхэкӏэ тигуапэ рэхъут. Иншаллах, иншаллах уахътэ тиӏэмэ къэс мыщтэу зыгохэ еным нахь фоуи тшӏыт, нахь къикӏынэуи тшӏышъумэ къэс тшӏыт. Хьагъэпсэу Бибэрс. Уегъэпсэуи. Мары къэдгъэзэжьыгъ зэшъулъэгъум фэдэу Бибэрси хэгушӏукӏыгъ, иныбджэгъоу къыдэкӏуагъэхэ футболэ джэгунхэу къуаджэри зышӏу ягу рихьагъ, чылэу щыпсэухэри сабыйхэр къызэрадэкӏыхэри Тхьэм иӏумэ тапэкӏэ мы цӏэрыӏоу зэригъэхъугъэри зэрэхигъахъори футболми къикӏи адыгэ цӏэри тызхэс лъэпкъхэмкӏи адыги дунаимгьи зэригъэӏурэр дахэу рэхъот. Къэтыухыт джащкӏэ шъузеплъыгъэр 100 Кера Тудей, Кфар-Камэ Рихьание ТВ чанара Тхьашъуегъэпсэу.